ko ang auto au thang thong do kan no kam ni mia borok lang ei thang hin sungu nang khana khoke song baksa cylinder da hin sungu ka tam cylinder hin sungu ka okay awas awas haslam malia ano di sidika okay tai khorok so bu khaku saimani abu ta ni bokro lathi di khiklai prokai ang saimani ta barbe kam bu bai ang khenu ge khya mana ang ta su hayo nogo thang khnawi buti ki puja khabo boron phai mane bazar tola so bazar thamani kin tola so bazar এই nogo thang tongma jarawa ono chodri tombor lama kaso gar check khai nei onkhor riwoi bono ning da khake so baksa cylinder yada ni sabo ge bosaka bo dorina na khari ne samani logo logo no khosai buisi ga gora khotai nang tola sikoro tini tam pati mung pati oinor hospital phaina hambai chini 10 nang khulai tola sikor yang site singo borok sunil de burma nei tibramo thapati khlayo bo bazar ni kipili nogo thang toma jorawo bono gari ni soklai bono bu nei ching saiman ka tei nu khaje yak rok blaikeno robonjak fikung rok blaikeno bujak ma mari kebangma obahaike ching ahot obosai bono palkai thangai ching bono hospital sing tu katabu tabu kai oro khoi district hospital ni simi bono jibe hospital le refer khlai jakha o bunai ro khisi sinika bunai to chung to saimia kho borok boto nichoi sinika kai tak o bunai ro ni bagai kunu thana ro gono ro jajano kha affair khlaijak nai bo phaika hangke bo borok to sinijak sal kadang jehetu bini elakat ni borok bo sinui bo affair khlainani bagai bo ready tong kai tabuk to election ni jora kai nong amsa ni lukurong nang tam kok kasana mosong oba hai amsai ni lukurong no tam sanai election to phayo thango ngoi no tongo oba hai walai tok lai bulai chini kunu lap munglak sing je jani ja hamjak ma pati ka hamke na khlaiman kun apoti kini gণতন্ত্র hawo on bagai lukurok oba hai gণতন্ত্র hawo je jani ja hamjak man pati khlaidi kaisa no ta kaisa khai blame khlai bulaina tok laina oba hai rok abo hangkai blaikhanon selangma sisa te naslem maru ke sare chini mung khai ani mung biplop de parma bari no tolesi ugui hazari bara